Nyoe uroe nyoe tanyoe berhadapan dengan kiamat besar. Tanda kiamat kubra. Na tercatat dalam kitab, "La yaqumu sa'ah." Tidak terjadilah kiamat hatta yuftaha Baitul Maqdis, sehingga terbebaslah Palestina. Nyoe uroe nyoe semua mata ke Palestina. Ka dari thon 72, watée terjadi perang phon, mantong na droe Yasir Arafat, ka geupeugét peperangan untuk geupeubeubaih Baitul Maqdis sampai dengan hari ini. Uroe nyoe Teungku, bék ilée tapeugah gob, bék ilée tapeugah droe nyang Islam. Ureuëng di luwa Islam. Cuman mereka bukan alasan agama, tetapi karena, tapi nyan hana jeuet penting. Karena kafé nyan wahum hubura, neupeugah lé Allah. Yang namanya kafir itu pembohong. Nyoe uroe nyoe ka mulai. Ureuëng Islam rata lôn uroe nyoe bela Palestina, walaupun dengan doa. Mandum ureuëng uroe nyoe kepingin untuk peumerdeka Palestina. Nyoe sedang dalam proses. Kiamat tidak terjadi. Peue tidak terjadi kiamat? Han iteubiet mata uroe rot barat. Meunyoe gohlom terjadi pembebasan Baitul Maqdis. Man pajan kejadian, inilah dalam persiapan. Kita kalon dalam kitab geupeugah dalam hadis-hadis Rasulullah. Imam Mahdi itu ada. Pane ureuëng lé Imam Mahdi? Keturunan Nabi. Taboh makna mantong. Artinya, neupeugah lé Rasulullah, Al-Mahdi itu adalah min waladi. Meunyoe nan droe kon Mahdi kan? Nan droe geuh Muhammad. Wa ismuhu Muhammad. Nyan Nabi ka lheueh geupeugah baru jih bak sahabat. Geukatakan Al-Mahdi karena gobnyan geuajak umat untuk jalan kebenaran. Teudong jamaah limong watée dalam Masjid Baitul Maqdis 40 uroe, 40 malam, teubiet laju. Tanda pertama, Imam Mahdi keluar. Pane ureuëng Imam Mahdi? Meunyoe teukeudi takalon dalam silsilah ataupun dalam sejarah ataupun kisah-kisah nyang dalam kitab-kitab ulama-ulama, aulia-aulia, Israel ipoh Palestina, nyan hana that jiteumiké keu ureuëng laén, ureuëng mumé pabrik. Nya kan? Ureuëng inong hamil itimbak. Aneuk miet ipoh mandum. Uroe nyoe Israel teungoh icok akai Fir'aun, poh aneuk agam. Yakin lam kawan nyan na Imam Mahdi sidroe. Nyang keujeuet uroe nyoe dipabeh etnis. Dua pat ditarget. Sabab lam sejarah meunan. Na nyang peugah ayah Imam Mahdi ureuëng Palestina, mak geuh ureuëng nanggroe Syam, Suriah. Nyang keujeuet nyoe uroe nyoe dua boh nanggroe nyoe nyang teuparah. Aneuk-aneuk Suriah saban nyang retak-retak nyan ipeujab ngon tanah. Meusidroe hai keubah. Nyang di Suriah ipoh lé Soviet, nyang di Palestina ipoh lé Israel. Karena mereka takut. Allah Taala juga geudoa, "Wa makaru makarallah." Ipoh-poh na habéh hana neumayak Palestina. Masa sidroe ma geupeulahé ureuëng limong droe? Keumbeu limong-limong boh keumbeu. Hana geuthée kali lahé limong boh. Jeuet jipeugah haba ngon ureuëng langsong jiphai Quran. Nah, keujeuet awak Palestina nyoe, mereka itu orang unik. Allah Taala di saat hana lé ureuëng hafai Quran, Palestin adalah geukeubah lé Allah. Karena bangkit Islam di penghujung mulai pun di Palestina. Nah, tanda yang kedua, yakhruju Dajjal. Dari pat iteubiet Dajjal? Iteubiet jih dari nanggroe Isfahan, Iran. Inan persembunyian, tapi tempat yang tepat, empat. Rahsia Allah. Watée iteubiet phon Dajjal, iplueng keunoe geuh. Yang kedua adalah khuruji Dajjal. Oh, pada akhir zaman. Yabtali Allahu bihi ibad. Ngon sabab iteubiet Dajjal, maka hancurlah hamba-hamba Allah dalam ibadat dan lain sebagainya. Kenapa? Karena di saat Dajjal iteubiet, semuanya tatanan nanggroe nyoe berubah. Watée Dajjal iteubiet, nanggroe hana normal. Kiban hana normal dalam hadis Rasulullah, yang pertama, neupeugah lé Nabi, watée geupeugah Dajjal iteubiet, dum nan treb ya Rasulullah Dajjal lam donya nyoe? Arba'ina yauman, 40 uroe geupeugah lé Rasulullah. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, 40 uroe?" Nyan neupeugah lé Nabi, "Man meunyoe 40 uroe ya Rasulullah, Wa ma lubsuhu fil ard. Seberapa lama dia bekerja? Meunyoe tok 40 uroe nyan hai reupok buet, kok raya donya nyoe. Neujaweueb lé Nabi, inilah yang paling berbahaya. 40 hari droe hitong. Tetapi meunyoe tahetong lé geutanyoe, teungku, kon 40 uroe saja. Kiban cit? Neupeugah lé Rasulullah, "Arba'una yauman, yaumun ka sanatin." Uroe phon ka jeuet iteubiet, mata uroe hana idop sithon. Neuci bayang. Iteubiet mata uroe meunyoe inoe Jawa poh 6. Nyan dari jeuem poh 6 nyan poh 6 lom hana idop lom. Mata uroe babah that dah. Ah, watée idop teubiet dan jeuet terjadi mendung yang kelewatan. Orang menyangka mendung, besok pagi mungkin hujan. Sehingga hujan hana idop. Seupôt donya. Dan na nyang peugah, kan seupôt donya, kan mendung. Memang gerhana. 3 uroe, 3 malam gerhana uroe. Gerhana mata uroe. Uroe keupeuet iteubiet mata uroe putéh lé bak aki langét timu. Na treb aman ureuëng? Ha. Meunyoe geupeugah dalam kitab, gohlom masak ureuëng inong geumagun bak dapu, maka ka geukeubah kanot ureuëng ka abéh geubloe. Kenapa? Karena sudah ada orang yang menyorak-nyorak. Kana ureuëng nyang hôi, kana ureuëng nyang komentar, "Dajjal keluar, Dajjal keluar." Uroe phon ka jeuet 40 uroe. Lheueh ijak uroe phon ka jeuet sithon. Neupeugah Rasulullah. Nyan saboh kalender teungku. 6 buleuen mata uroe cot. Oleh nyan, paih sithon saboh kalender, mata uroe baru ilop. Maka cukup ngeri. Singoh mata uroe iteubiet lagée thot, hana ilop sibuleuen. Angka sithon sibuleuen. Oleh nyan, lheueh sibuleuen nyan ilop, iteubiet lom. Ilop 3 minggu. 3 uroe ka jeuet, abéh meunyoe ngon kalender geutanyoe, sithon, sibuleuen, 3 minggu. Tamah nyang pat 33 uroe. Ata uroe-uroe biasa, wa baqiyatul ayyam kasanati, ka yaumika. Uroe keupeuet baru normal, iteubiet beungoh ilop seupôt, iteubiet beungoh ilop seupôt. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bak watée nyan mantong wajéb seumayang?" "Wajéb," neupeugah Nabi. "Kiban cara taseumayang, ya Rasulullah?" "Pat tateupeue leuhô, pat tateupeue puasa, bi qadriha." Nyang keujeuet lé geutanyoe mandum ka leungkap. Nyang bék tapeugah watée nyan hana wajéb seumayang, gohlom kiamat. Mantong wajéb seumayang. Kiban cara tatanda watée? Maka watée jih deungon adat geutanyoe. Meunyoe dalam kitab geupeugah, dalam ileumèe fiqah, watée rudôk nyan geuyue cok, meunyoe hana jeuem, geuyue cok watée seumayang ngon manyum tika meunyoe ureuëng awai. Ataupun ureuëng ceumeucok, meunyoe ék noe jiôh ka geumanyum, nyoe biasa ka leuhô. Nyan mata uroe siap bak jih dah, cukup hadeup. Hana ujeuen teungku 3 buleuen. Ka 3 uroe. Na nyang peugah ka 3 buleuen, 3 tahun kemarau panjang. Ureuëng ka geuteumeupok ngon sineuk kacang ka siap maté. Bak peutheun deuk. Ureuëng nyang na iman seumiskal zarrah, maka lari dia ke arah gunong. Ramé ureuëng maté bak peurjalanan, bak geupeuseulamat iman. Uzlah, geuhijrah. Nyoe bék salah-salah niet ureuëng droeneuh deungon lôn peugah tanyoe nyoe tapeurantô keunoe, bék salah hijrah. Hijrahlah untuk agama Allah. Tanyoe tajak keunoe tamita péng, tapi target tanyoe agama. Meunyoe gohlom tamulai-mulai dari uroe nyoe, beuna challenge pribadi lah. Beuna challenge cék geutanyoe, saboh. Até tachallenge 5.000, até uroe 5.000, até 2.000, 2.000. Taniet laju. Nyoe soe nyang peureulée singoh uju. Nyan hana cok-cok, hana phok-phok, hana bloe-bloe rukok ah. Soe nyang membutuhkan tajok, nyan ka meuhi tanyoe hijrah untuk agama. Bacut-bacut pelan-pelan. Ka. Watée ka iteubiet ureuëng teungoh teuk, ujeuen hana, bak kayée ka abéh maté, iteubiet phon nan teupeu itawar lé dajé. Peue peureulée awak kah bak lôn? Kai-kai dakwah droe meunoe, lôn Tuhan. Inni ilahun rabbal alamin, aku ini Tuhan, pemilik sekalian alam. Geukheun lé ureuëng, meunyoe kah Tuhan, ka ci peutreun ujeuen. Nan teupeu ikheun lé dajé. Ya sihab, amtir. Wahai awan, turunkan hujanmu. Itôb ujeuen 3 minggu hana idong-dong. Seunang ureuëng, masya Allah. Manoe ureuëng troe laju, kana ujeuen. Jadi tanyong kiban, khang-khang ka seb. Ikheun lé dajé, "Ya sihab, amsik." Itunyok watée, "Hai sihab, "Hai awan, hentikan hujanmu." Meukham itiup. Ureuëng cukup jahé-jahé kan? Man ka langsong geupatéh nyan Tuhan kah? Na'udzubillah. Nyang keujeuet ureuëng paleng brok udeb lam donya nyoe, ureuëng nyang meurumpok udeb ngon detik-detik keuluwarga jih. Gak meuninggai dari udeb sabab han teuntée seulamat. Ibeudôh dajih hôi jak phon. Pakon hana teubiet-teubiet? Mantong na azab. Ya, ya. Selama azan masih dikumandangkan di dunia ini, Dajjal tak keluar. Karena aleh keukuatan sihé jih meunyoe teukeudi ideungoe azan. Até peugah lé Iblih ka teubiet laju keudeh, hai kupike lé ilong nyoe, that hék kusidroe ku. Ikheun lé Dajjal, bangai kah. Kayue teubiet lôn, aneuk poh lôn lah. Mak kiban cara ngat peugah ka teubiet. Hentikan azan. Hentikan azan, aku segera keluar. Aleh sihé jih. Keukuatan nyang na bak jih gadôh ngon ideungoe su azan. Dalam akhirnya, haba lam kitab lagée nyan. Dudoe tapeubuet deungon keujadian di donya, kan? Tahu na? Sedikit-sedikit kecilkan suara azan, banyak yang mengganggu. Bacut-bacut, yang penting azan beugadôh. Berarti inoe bak geutanyoe termasuk kerja keras. Di nanggroe geutanyoe, ya. Nyoe kerja nyata Iblih. Beusoh-soh, naudzubillah. Iyue peubuet azan. Hana jak u barat pakon, di Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Madinah, nyoe hana pri-pri azan. Pajan berhenti azan, itu bit mata ureuëng barat. Nyan tapeugah tingkat. Dah. Nyang keujeuet ipeugah keunoe timu. Meunyo keudeh hana mungken lewat. Uroe keu-40 Dajjal itreun keunoe u bumoe, meurumpoklah jih ngon Nabi Isa. Itanyong lé Dajjal, "Soe nyang ék poh lôn? Siapa yang menghentikan perjuangan lôn?" Itanyong bak Jibril. Isa. Nyang toh Isa nyan? Malaikat karena geuamanah lé Allah, geupeugah, geupeugah, "Siapa yang mempertanyakan kamu salat, maka dialah Isa yang sebenarnya." Gét, na geujak ija aju, nyan Dajjal kan, até teubiet nyan hana jak meurumpok rata ureuëng. Ikirém ureuëng lé, ingieng ka aman iwit lom, ingieng ka aman iwit lom. Geupeugah donya nyoe ék teuôt jih, ie laôt nyan ék teumét jih, kon ku, keukuatan jih meuleubèhi. Meunyoe teukeudi raya Dajjal, laôt ék teumét jih, kiban peugah haba ngon tanyoe. Nyan kinaya. Ijih na tupông saja nyan. Tupông syeuruga akan geujok lé malaikat untuk geutes lé Allah Taala hamba-hamba nyang beriman berhadapan terakhir ngon Dajjal. Watèe ka itusoe nyang poh jih, malam keu-39 Dajjal na di Meukah. Tapi hana itamong, karena ramé malaikat ya trép. Ijak u Madinah, hana lewat. Iputa haluan sigoe treuk u Masjidil Aqsa. Man hana malaikat di Masjidil Aqsa, karena ka trok Nabi Isa. Ina hat geutreun Nabi Isa, leubeh kureueng 15 minét sigohlom trok Dajjal, geutreun Nabi Isa, geujak intat lé malaikat Jibril. Geutamong Nabi Isa u dalam, ibuka pintoe nyang Masjid Aqsa, tak uroe nyoe pintoe meugunci. Ka meunan adat masjid nyan. Entah na singoh jih meugunci pintoe. Jendela teutôp mandum. Meukhôb masjid nyan. Ureuëng geuseumayang di dalam. Nyan ka teudong jamaah 40 uroe, 40 malam. Nyang dong imum soe? Imum Mahdi. Imum Mahdi meurumpok ngon Nabi Isa di masjid. Geutamong Nabi Isa, na ureuëng nyang jak jamaah saboh. Geukheun lé jamaah nyang na inan seumeujid. "Ya akhi, tafadhal ilal imamah." Na ureuëng peusilahkan, "Teungku, neudong imum droeneuh." Peue geujaweueb lé Nabi Isa? "Imamuka man amamaka." Imum nyang jeuet seumayang uroe nyoe, imum geutanyoe, imum droen, imum lôn adalah nyang na ikeue geutanyoe. Maksudnya imum ah, selesai sembahyang, na ureuëng trok-trok pintoe, Dajjal ka trok. Paih geubuka lé ureuëng nyang duek paleng likot, ban geungieng Dajjal ka na, geusurak lé ureuëng, "Dajjal khuruj!" Geupok jendela ureuëng beureutok. Tinggai lam seumeujid lé tujoh droe, peugah Imam Mahdi, Nabi Isa, Imam Mahdi, sahabat. Geuteubiet Nabi Isa geujak bak pintoe. Hana peurtanyaan laén. Ipike lé Dajjal man. Geutanyong. Peue geutanyong lé Nabi Isa? Nyang peurtama, aqimis shalah. Di Menggantikan salat, kheun Nabi Isa. Ia treb tadi, nyoe pat lawan. Abéh nanggroe iwit gohlom na ureuëng yue seumayang jih. Nyang keujeuet bék na pike hai meurumpok ngon geutanyoe. Ya pike dah, tapi geutanyoe ureuëng preh jih. Hana ureuëng tanyong bak jih meusidroe, nyan keuh beungoh nyan. Aqimis shalah, kheun Nabi Isa. Ban geuteubiet Nabi Isa, Imam Mahdi di likot. Aqimis shalah. Dirikan salat. Putra itu oleh Dajjal, fayaqulu Dajjal, "Ya Nabi Allah, qad uqimatis shalah." Hai Nabi Allah, nyan ka jiteupeue Nabi Isa, ka lheueh kuseumayang ilôn. Ipeungeut Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Geuseutôt bacut-bacut jih ka ya treb, Nabi Isa geujak aju geuseutôt jih. Geujak geuputoe, geuputoe. "Liman tusalli?" Keu soe seumayang? "Wa anta tad'u." "Wa anta tad'u linnasi ajmain. Anta rabbal alamin." Ikah nyang ka kapeugah bak ureuëng, dari uroe ka teubiet hingga ngon beungoh nyoe kapeugah droe keu Tuhan bak ureuëng. "Ya la'in, liman tusalli?" Keu soe kaseumayang, wahai nyang teulaknat? Até kutanyong ilôn ka kapeugah ka lheueh kaseumayang. Keu soe kaseumayang ikah droe keu Tuhan kapeugah? Rata lôn giek ka peugah droe keu Tuhan bak ureuëng. Hana geupreh iplueng lé Nabi Isa, geucok peudeueng, geutak. Matilah Dajjal, pat maté Dajjal? Di Palestina. Nyang keujeuet geutanyoe kan, beumuphom. Nyoe Palestina nyoe, hai ipeugah kan lé ata ureuëng Islam bèk. Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom di Palestina. Nyang keujeuet ini di Palestina, na alua saboh geuboh nan Wadi Namli. Alua. Meunan bak geutanyoe kali kheun na. Ataupun ji, cara bujur. Ji. Na alua sidom. Watèe Nabi Sulaiman jameun geulewat, na sidom saboh rombongan jak mita ie, geuseutôb teuntra. Maka keu alua di Palestina nyan geuboh nan Wadi Namli, seujarah watèe ngon Nabi Sulaiman. Asra bi abdihi laila, Nabi geumeurangkat malam Isra dari Mekah u Madinah, ata ureuëng Islam. Maka Yahudi nyoe uroe nyoe didakwah jicarông, Bu. Nyang keujeuet media nyoe bèk tapeuék lé geutanyoe nyang kon-kon, beuék beurita nyang göt. Uroe nyoe ureuëng ka geutem baca agama, putra nyang Facebook nyoe, putra nyang baca nyan iman lé ureuëng. Nyang beuet bèk inan, tasebarkan kebaikan bintang nyan. Bèk geutanyoe hana mampu, waduh, tapeuék keunan. Ada kolor pi peuék keunan. Nyang jroh-jroh lah, bacut-bacut. Abéh pulsa bak tapeuék beuet galak gob. Nyoe lagèe nyoe, tanyoe na beuet, tarekam, tamediakan, tasiaran langsung. Masalah ideungoe, hai deungoe lé ureuëng, paleng kureueng na ureuëng deungoe dua droe ka jeuet. Ilom lé, kira po tabeuet mai gampông pi beuet, inoe pi beuet. Ipeugadôh lé ilom, teuingat ilom, ilom. Na laba geutanyoe. Ha, bak buku ituléh nyang bahwa Palestin tak punya negara, Israel ibu kota Yerusalem, nyan teupeu ibu bangai ureuëng Islam. Neulawan. Lôn ka lheueh lôn lawan ata nyan padum-padum thon nyang ka u likot, sampai bermasalah. Memang bak buku aneuk miet sikula, di antara benua Arab adalah Israel, ibu kota Yerusalem, Palestina ipeugadôh. Meunyoe ka diakui keu Palestina, siat muphom. Iji kafé ka meunan, até hana lheueh lé keu jih, idong ilée siat. Ka aman, ipoh lom. Wa hum qubura. Kafé itu pembohong. Pakon iteumeungon kafé? Karena iji meunan akai. Dan dudoe dalam Islam na ureuëng munafék. Maka oleh karenanya, wallahu a'lam. Sallallahu.